Nazira Constituency MLA Debabrata Saikia Supreme Court pen Karbi Anglong along PGR, VGR alongle along aron re pen kedo atum aphan ketharleji pu alo kepaklang lake aron kali pu kipu aputhak pini Thangthang niphai 23 arni KSA maiphu Mirjeng Kro methang asai hem along pherangke amei ingni ponsi ning kangsamse chepaklang. Kedamtang Thangthang niphai 15 arni Kheroni along Karbi ariso atum areng keso nang aputhak Karbi Anglong angkangpi hur chodutsi khei isi ning isi pu akemang pen chesong thipsi PGR, VGR alongle along aron re pen kedo kebe keche aso aphan aron ateng pen ketharleji Karbi Anglong Autonomous Council lapen social organization lapen all political leaders atum pen chingki chingvaisi ketharleji aphan tame lo paklang ponlo. Labangso kachesong along khei isi ning isi pu pen dhorom chipupe pin pen party chipupe pin pen ning isi kedo pen kachesong pen kepachun pon thek apot kachoro pi pajir ponlo. Karbi Anglong Autonomous Council pen PGR, VGR along ketharleji aphan resolution endet aphi Congress asongja Debabrata Saikia rat chari ale aphan chemathasi kekhamkhe lapen ketharle aron damde pu lamthe kepaklang ajok ning kangsamse chepaklang pon. Jongsi nangli eviction kroikre pulote nangliphan setame nelitum ke jakong setame nelitum abang ke thu nangkokji. Nanglitum aphan non election vangbom, nanglitum aphan nelitum nangpasiksak dunvekji. Lahai nelitum a sentiment abang ke nangli lahai ining nangchotuk nangne, ining nangchoteng nangne pusi nang alangliphan ke pachini ingtung. Lasi non abang ke lapulo, kedamtang an akachesong along ilitum thekponlong, song atumsi otpon chot titik, ba komane si otpon chot titik, setame non rat kacheto abang nangklanglo apot, jasemet pet abang ke rat atum aphan abang ke kachoro abang ke doveklo, lapen isi chiningri, la neliphan setame ba anut kaprek aphan setame halaso a-credit abang pivek nangne, athema nelitum ta rat alongsi dochot, rat ajakong si dochot, nelitum klem kedam abang ke rat aphansi klempi. Lasi nelitum aphan credit nangpira nangne, lake kadokave aphan ta isi credit abang ke tuning lake rat a-credit si dolo pu abangsi neli abang ke. News report, Karbi Anglong Live.